BDUSA twivudukira mu iterambere rirama. Karafaheri ko mbona wahimbawe, umunezero wakumateka ntuze weye, habaye ikigamukanda Kabudesiya. Akamwemwe kanyisha ntiworaba, akanyamuneza kariko karansya kandi ubona mpimbawe. Nta kindi kinteye umunezero atari BDUSA. BDUSA si BDUSA Kabudesiya, ni BDUSA. Ntumbarire gabu ni diaspora ihurikiyemo abarundi bose bari muri Amerika. mwiza wanje aciye ndayimenya yamikora ibikori ubivuga urabiziga Kabudesiya. BDUSA yatumye tumenyana. BDUSA yatugize umwe kugira ngo dukorere hamwe cyane cyane mu mugambi wo gushikana igihugu cacu ku Mumbonakazoza. Igihugu cifashe mu mwaka w'ibihumbi 2040. Mu mwaka w'ibihumbi 2060 kizoba ari igihugu giteye imbere cifashe kandi ca mbere mu karere. twarahombye Bikira Mariya Kabijya rero Kabudesiya, kakunyicisha umudahonya. BDUSA yatunganije ikoraniro kaminuza kwigenekerezo rya 17 Rusama uyu mwaka turimo kugira ngo berekane imigambi ihambaye igiye gushirwa mu ngiro. Abazokwitaba iryo koraniro kaminuza bazobereka amazu y'akataraboneka agiye kubakwa na BDUSA mu Burundi, ndetse banabonane n'abashitsi b'iteka badasanzwe bazoba baje mw'iryo koraniro. Hana wanje esi cyonyereka ayo mazumuka. Yewe Kabudesiya warasizwe n'amajambere ya BDUSA. Nawe niwirabira amazu y'akataraboneka agiye kubakwa na BDUSA mu Burundi. Yahingenezi yagayaga Bikira Mariya nawe. Yewe muntu uzoba muri izo nzu by'ukuri. Yewe BDUSA Uburundi ugiye kubuhindura Amerika by'ukuri. Bado Kabudesiya, ibyiza bya BDUSA n'imigambi yayo akari nyuma karahinda. BDUSA warahezagiwe ntuze weye kuko ugiye gukora ibitarakorwa by'ukuri. Banywanyi ba BDUSA, barundi kazi mwese muba muri leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa kwitaba ikoraniro kaminuza rya BDUSA rizoba kwigenekerezo rya 17 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Iryo koraniro rizobera muri Amerika mu ntara ya Iowa mu gisagara ca Sirilapi. Rikazotangura igihe cy'isaha 3 z'agatondo gushika igihe cy'isaha 1 y'umugoroba mu masaha ya Iowa. Kaze mwese mwisange muri BDUSA. Muntu utarokwitaba iryo koraniro kaminuza rya BDUSA wobuhombye by'ukuri, bisa wobusitswe n'amajambere. Yewe mukamba ego n'ukuri kw'Imana